Hello guys, tini video to title tei thumbnail nugwi salai ma khna bahai video bo. Tini video hwnkhe roast rasiya nangmani kok, nangmani kok salainai bolte khe jara chini Tripura o drugs nai tongnai rok tei phekjaknai manwi chai tongnai drugs rok tablet rok botorokno salainai hwnkhe norok naiwi tongdi video no puila ni simi paithak jora skip khaiya khe naiwi tongdi khe jara chajaknai to like khaidi, comment khai sadi khe jara subscribe khaiya khe tongnai rok khai rwdi ano please please khe kok kwbang salai video. Chwng lai sinai abo chini borok tongya, wansa da, wansa rok, wansa rok ma sinai chini Tripura o bahai cholai tongkhe je chini student, chini borok je chwrai chwrai pori tongnai rok bahai bo wngwi mano, swrwngwi thang mano bahai chai swrwng je kaham no se swrwngmani tubu, hai swrwngmani kwlai se si khe chwng bono twiwi tini kok salainai khe norok nailai tong sidi, aswk kok kwbang salai video khe chwng lai sinai, let's go. Hwnwi bo saimankha tei o Gita Debbarmani bwsajwkno bo romkha police. Parani hai khe ba kamini amchaini lukurok sai khna rwkha je borok buma bwsa sal kwdwkma romwino omo hai bebsa bai drugs tei sidi rok bai gwdaljak hwnwi saimankha. Guys, nok tini ni video nugwi mankha na bahai video bo hwnkhe tei nok bujiwi mankha na chwng omo hai je haya drugs tablet nai tong chwng ma kasunani belai belai kheno onek onek jaga nuk tongo omo hai chwng drugs tamani tablet phekjak manwi chai tongmani chwng nugo hwnkhe bahai ma kasuna chwngno chini chwrai je student kaham kaham pornai rok belai khe nosto tongo chwrai wngthung bwrwi wngthung okra wngthung wngwi tongkha jara bwhwi bwsajak bo haini. Nogo rang rok chalok maya motor khogwi baksa ba mairung phalwi baksa rang khogwi chanai nungnai kwbangma tongo khe bahai rok ma kasulainai khe nok tini video bahai wngjakha chajak ano comment kaisa di please please khe aswk video rok log rok maliya mani hwnla aswk time kwrwi kha norok bagwi tini bagwi aswk no jotono hambai.